Vamos por la segunda ningo pégui umi musicokuéra a veces opu jave ñande la ipuraheikuéra ha mba'e ave. Ko'ág̃a jaháta por la segunda parte de la historia la mba'éichapa Ñandejára che rovasa la aime omba'e cuartel-pe mba'éichapa asupera la prueba-kuéra. Así que ko árape Amog̃uahẽ nde che añuã che pojopy ha leese penendie peteĩ pensamiento bíblico, porque ikatu upe rupi algunos he'i mba'éte va'ekue la ifanaticoite la oheja ojekastiga chupe inclusive por su fidelidad en el sábado. Ha ko'ápe ko capítulo 2 del libro de Génesis amoñepyrũmbýpe omombe'u ñande péicha, del versículo 1 hasta el 3. Ha upéicha ojejapo yvága ha yvy ha opaite mba'e oĩva ipype. Ára sietehápe Tupã omog̃uahẽ hu'ãme hembiapo ha opytu'u. Ohovasa ha ombyarete upe ára opytu'u haguére opa hembiapógui. Upéicha va'ekue ojejapóramo guare yvy ha yvága. Mba'e ko'ápe la omombe'úva hína ñandéve Moisés la ohai va'ekue la Génesis? Omombe'u ñandéve la Ñandejára ojapopaite hague en seis días ha séptimo díape pe sábado ha'e opytu'u. Ha aparte opytu'u he'i ko'ápe ohovasa ha ombyarete. Ha upéma osẽ ha'e che jupe pero había sido la primer sabatista la Ñandejára oĩ raka'e. Ha chéko añeha'ãta ajapo ha'éko oresolvéva la problema ág̃a. Ha ndahaimi la segundo sábado la cuartel-pe jey. Ha luna añepresenta hag̃ua la che jefe ja che enóima he'i che ndéiko che ra'y neentendéi ra'e la mensaje ambohasa hague ndéve la vez pasada neaprendéi ra'e la ejeskuerea rire la nde la cuartel ndaha'eiha la hotel. Ha ha'e chupe, No, ndaha'éiko upéva, chéko ajuhúnte la día sábado había sido la día de descanso aha tupaópe. Mba'éiko chéve che importa upéva ndéimo'ã ko'ápe nde ejaposeha che ajapóta. Así que ya que neaprendéi la lección la jedeskuereápe, ko'ág̃a otokáta nde ehóta ñande peluquería-pe. Ha upépe ehóta nemyakãperõta hikuái. Ha aparte epytáta dos semana, quince día epytáta ñande la calabozo. Upépe ko eaprendéma ág̃a, upépe jahecháta mba'éichapa epytu'u la nde sábado ág̃a. Epytu'úta quince día, ya que peteĩ día ante nde epytu'use che omombytu'úta quince día. Ha ambyasyeterei péva, che opokoiterei che ha'e Ñandejára Señor, mba'éicha nde péva aresolvéta, chéngo che fielse nde. Ha ndéko remoirũ va'ekue umi tres jóvenes hebréope, Daniel ha iñamigokuéra, Misael, Ananías ha Azarías, umívape ojeity og̃uahẽ chupekuéra la tatápe, inclusive la horno de fuégope la ifielse haguére nde ejapomína ndave che salvamína nde oime oikuaa mba'éichapa ikatu. Ha aháma oĩ la peluqueríape, aha añomongeta la oficial ndi la peluquero ndi ha'e chupe, kóaiko umi oficial ikatúva che salva nde, che areko peteĩ quiniento'i ko'ápe ha che salvamína ko ñemyakãperõgui. He'i chéve, no che ra'y, che arrecibi orden, orden es orden guapy atu ko'ápe. Ha ha'e chupe, mba'éiko ne ñepyrũi ko che kopetegui ae ndéve que la che syvagui oĩ ñepyrũ ha jahechápa ndojehúi algún milagro-gui la idea hína. Ojodiscuti aja guive ha'e che ha ame'ẽrõ ndéve mil, ápe che ra'y ndaipói che jogua che plata. Así que aguapy ápe ha ñañomongetáta jaha oñemyakãperõ, omyakãperõ jagarráma oĩ la imáquina la ijetapa. Ha upe jave oñepyrũta la peluqueado odispara og̃uahẽ peteĩ che camarada che che nenoika urgente ñane comandante. Upeguiete guapo apu'ã más que nunca pya'e ag̃uahẽ la che comandante rendápe ha'e che kuaa la che salvación. Aha la comandante ndoikuaái la che caso. Ha aha he'i che ndéve Anastasio Jiménez, sí che ha'e la Anastasio Jiménez. Ndéiko che añetete la carpintero, no ndaha'éiti la carpintero itei pe apillamimíme alguna cosa ikatúma ejapo. Ha che aipota eho ko'ẽrõ guive nde ehótama che rógape, nde ejuvéima la cuartel-pe, directo esta che rógape, upépe nde ejapóta chéve umi embalaje-kuéra areko heta tabla upégui aipota che armario-rã, ropero, amo Cháko g̃uarã, estancia-pe g̃uarãnte, así que arriero porte nde ñanimáva, jajapo'ã katuete. Eho upéicharõ che aelegi peteĩ nemoirũ va'erã ha eraháma ehóma hína che rógape nde ndeajuvéima ko'ápe la cuartel-pe directamente. Upéva la salida la chembovy'aitei va'ekue. Ha aha ag̃uahẽ amo ha upéi og̃uahẽ la viernes la che rembiapo ha aháma ha'e la kuñakarai la comandante rembieko chemoingéma voi kotýpe amyatyrõ che oĩ ropero ihokẽkuéra heta imueblema voi amyatyrõ chupe. Japya'etereíma voi oreapresia la kuñakarai ha finalmente añanima ha ajerure chupe la permiso la sábado ome'ẽ hag̃ua che la libre ha ha'e che che kosy hína che memby he'i che ha ndéko ndejeruréi mba'evete ivai'arã la sábado ha ame'ẽta nde solo ke ndoikuaái'arã la ne comandante la oikuaáva a lo mejor ndaha'emo'ãi nde la ne akãpegua noséma hína la che problema-ta la che ménandi he'i che ha ni chéne romotĩ ha chupe ajúta inclusive domingo o viernes temprano jarrecupera hag̃ua la sábado trabajo. Ha ome'ẽmi che la libra kuña que avy'aitereíngo. Péva ndoikuaái la che comandante. Pero upéi ohasa un tiempito ha aikuaa mba'épa ojehu. Osẽ que la licenciatura, o sea que la rosẽtama de baja, oñedesigna peteĩ domingo, peteĩ sábado 21 de diciembre. Ha ha'e che ndi mba'éiko la jehúta. Ha upéi og̃uahẽ la viernes 20, ha he'i chéve la che jefe rembireko che memby, Tehóntema la cuartel-pe, ehohecha porã mba'e óratapa ko'ẽrõ la pene licenciatura, mba'e óratapa perresivi la pende baja. Seguramente ko nde oiméne ehóta Ka'akupépe hína ha así que mejor eho eikuaa porã ha ko'ẽ ág̃a enuhẽvo eguerúvo la nde baja ejukuaáta nde nde pasajerã. Ha ha la cuartel-pe la viernes ka'aru ha atopa upépe la che compañero-kuéra ombo'u rajo'a ovy'apa ko'ẽ jajasétama árma jaháta la Ka'akupépe ha ha'e chupe che ndaikuaái ahánepa pero tranquilonte ha'e chupe jahecháta mba'éichapa ojehu péva hína ha che ajepy'apy. Ha upe ka'arúpe mismo pe las 5 de la tarde-gui og̃uahẽ la secretario la peteĩ Brizuela ijapellido la comandante secretario ha he'i mba'éiko ã mitãkuéra ojapopa ko'ápe tanta gente oĩ ko'ápe ha ko'ẽrõ la igraduación hikuái ko'ẽrõ la ojerecivíta la ibaja ha upearã oupáma hikuái hína opytáta oke ko'ápe mba'e ápe opytáta oke hikuái che naimemo'ãi voi ko'ẽrõ no pero ko'ẽrõ la graduación la licenciatura. Ei, no, no, che ndaikatu aime ko'ẽrõ. Ya que oĩ la mayoría ko'ápe pembyatypánteva ñande amoite adoquinado ñantrega chupe. Así que ojeprepara pya'e pya'e pe 21 de diciembre Santo Tomás ápe che mandu'a porã upéva la opyta voi che más claro todavía. Ha roñembyaty la más de 300 soldados la rosẽta hína más de baja. Ha oñepyrũ desde la A ohenoimbaite hasta la Z. Ha adudáiti che upépe. Hasta que ohenói la Jiménez ha aha añencuadra ha ontregami che la che libreta de servicio militar. Ha amaña la oĩ pype la che foto, oĩ la che réra, la che firma, la comandante firma, ha upépe añepyrũ che rasẽ. Asẽ che aservi va'ekue Estado Mayor General-pe, sobre Mariscal López y General Santos. Ha upépe asẽ aha'arõ la colectivo hag̃ua Barrio Obrero-pe la aiko upe tiempo. Ha chemandu'a porã che rasẽ pe colectivo ha Ñandejárape. Peteĩ nde ra'y káusa nde relibera tresciéntope un día ántes. Ha upérõ guare añepyrũ va'ekue che ajapo peteĩ kompromíso Ñandejárandi. Ha'e chupe, Chéngo la nde jehovasa ahupyty, nde chesalva la ñemyakã perõgui ha inclusive la apyta rangue la calabózope quince día, nde chesalva ha ko'ág̃a chesalva inclusive arretira hag̃ua la che baja un día ántes. Ha upéicha rupi che ha'e che py'apýpe ko'ág̃a iporã añepyrũ ajapo che ko Ñandejára ojerurehaichaite chéve ko iñe'ẽme. Ha pe Nuevo Testamentope Jesús omombe'u péicha ko San Marcos 2:27-pe he'i ñandéve péicha amohu'ã hag̃ua he'i ñandéve. He'i avei chupekuéra Jesús, Pytu'uha ára ko ojejapo va'ekue yvypórape g̃uarã, ndaha'éi yvypóra pytu'uha árape g̃uarã. Mba'e Ñandejára ojapo la pytu'uha ára? La sábado, japytu'u hag̃ua ñande yvypórape ñande la ñanekane'õ, Ñandejára naikane'õi. Ha upe díape ha'e oaparta ikatu hag̃uáicha ñaime hendive ipresénsiape jajegosa hag̃ua de su bendición. Pórke péva pe árango ñande jasegíta jaguarda en los cielos nuevos y en la tierra nueva, upéicha he'i Isaíaspe avei. Péva amootoi ñañemongetamiéta. Péro péicha la Ñandejára ojapo la che rekovépe. Así que nde rekovépe ikatu Ñandejára ojapo heta milagro oime ojejuhu hína alguna encrucijada Nde eikuaa imotópa ajapíta ha'ese nde ke la nde jeroviárõ Ñandejárare, ha'e neguenohẽta katuete tenonde gotyo ha yvate gotyo. Che añua guasu nde eg̃uahẽ Ñandejára ta nde rovasa.